Njengoko uFarming God's Way enwemiselwa emazweni ngokubanzi, inkuthazo yethu kuwe yile: ungaze ulibale ukuba abahlelelekileyo ngabona kugxilwe kubo. Banendawo ekhethekileyo entliziyweni kaThixo kwaye kufuneka siqiniseke ukuba sigxila ekulungiseleleni bona ngentliziyo yethu yonke. Isibhalo esingcwele amiselwe kuso uFarming God's Way ngu-Isaiah 58, ivesi 1 ukuya ku-12. Danduluka uphimisele, ungathinteleki. Phakamisa izwi lakho njengesigodlo ubaxelele abantu bam urheqo lwabo, uyixele indlu kaYakobi izono zayo. Ke bayandigxoka imini ngemini, bakunanzile ukuzazi indlela zam. Njengohlanga olwenze ubulungisa, alwalishiya isiko loThixo walo, bacela kum imigwebo yobulungisa, bakunanzile ukusondela kuThixo. Bathi, yini na ukuba sizile ukudla, ungaboni, siwuthobe umphefumlo wethu, ungazi. Yabonani, ngomhla ukuzila kwenu niyifumana yini kunanzileyo? Nibakhandanise abasebenzi benu bonke ababulalekayo. Yabonani, nizilela ukubambana, niphikisane, nibethane ngenqindi lokungendawo. Namhla anizileli ukuze nivakalise ilizwi lenu phezulu. Into enjalo ingaba kukuzila endikunyulileyo na? Ingaba ngumhla ukuba umntu awuthobe umphefumlo wakhe na? Ukuthokombisa intloko yakhe njengomzi andlale ezirhwexayo nothuthu, oko ukubiza ngokuthi kukuzila? Ngumhla okholekileyo na kuYehova? Ukuzila endikunyulileyo asikoku na ukucombulula iziqamangelo zokungendawo, ukukhulula izitrophu zedyhokhwe, ukundulula abavikivekileyo bekhululekile, naphule zonke idyhokhwe. Asikoku na ukumqhekezela esonkeni sakho olambileyo, ubangenise endlini abazintsizana abatshutshiswayo, xa uthe wabona ohambaze umambese, ungazifihli kwinyama yakho. Kuyakwandula ke ukukhanya kwakho kuthi qhiphu njengokusa, kuhlume kamsinya ukupholiswa kwakho, buhambe phambi kwakho ubulungisa bakho, buqoshelise emva kwakho ubuqaqawuli bukaYehova. Uyakwandula ubize, asabele uYehova, uzibike, athi ndikho. Ukuba uthe wakususa phakathi kwakho ukufaka idyhokhwe nokwalatha ngomnwe nokuthetha ubudenge, wamvukelisa olambileyo ngento oyidlayo, wawuhluthisa umphefumlo ocinezelweyo. Kophumela ke ukhanya kwakho emnyameni, nesithokothoko sakho sibe njengemini enkulu. Uyakuhlala ekwalathisa uYehova, awuhluthise umphefumlo wakho ekubaleleni kwelanga, omeleza amathambo akho. Ube njengomyezo onyakanyiswa imvula, nanjengendawo ephuma amanzi angatshiyo. Nodlamko njengomyezo onkcenkceshelayo, nofana nomthombo umpompozi ungazutshe. Bayakwakha amanxiwa angunaphakade abakowenu, uvuse iziseko zezizukulwana ngezizukulwana. Bathi ukukubiza ngumvinci wamathuba, ngumbuyisi womendo wokuhlala. U-Isaiah 58 uqala ngokukhalimela qatha abantu bakaThixo. Akubhekiswa kwabangenabuthixo, kodwa kusebandleni kanye, abo babizwa ngegama lakhe. UThixo uveza uhanahaniso lokufunana naye imihla ngemihla, sisenza imisebenzi yobulungisa, singatyesheli imithetho yakhe, sifuna izigqibo zobulungisa, sivuyela ukuba sebukhweni bakhe, sizithoba. Sizila, kodwa sisenza zonke izinto ngeenjongo ezigxile kwiziqu zethu, kwaye singazithatheli ingqalelo izinto ezibalulekileyo kuThixo, ukuzinikela ekulungiseleleni abanye abantu, ungajonganga nzuzo. UThixo uyakwazi ukugqobhozela abone ngaphaya kwezenzo zethu, kweenjongo ndawonye neengcinga, aze athi akudibana nokucingela isiqu sakho ndawonye nempakamo achasene nathi, avale iindlebe zakhe, aphinde asuse uzuko lwakhe. UYesu wasibonisa ukuhamba ngokungacingeli isiqu sakhe nangentobeko ngeli xesha wayelapha emhlabeni. Wathatha isimo somntu, wakhuliswa njengonyana ngutata wasemhlabeni, waphinda wasebenza njengomchweli.
Wathi akuqalisa ukulungiselela kwakhe waqhubeka ngentobeko, elungiselela abahlelelekileyo, abaphuke inhliziyo, abagulayo, abacinezekileyo, nabo baphethwe ngamadimoni. Ekunwenweni kwakhe wathi yena kubafundi bakhe, "Landelani mna, nibafundise ngomzekelo ukuba mabenze ntoni na nabo." Yonke ingxelo yokudibana kwakhe nezityebi okanye nabantu abadumileyo ibonakalisa ukuba yayingabo abeza kuye, ngeli xesha yena egxile ekuthululeni konke anako kwabahlelelekileyo. Wayengumntu ngokupheleleyo kwaye enguThixo ngokupheleleyo, kodwa akazange asebenzise amandla akhe abonakalise amabhongo okucingela yena. Endaweni yoko wenza okona kuzila ngokukhulula iziqamangelo, asuse aphinde uphule idyokwe phezu kobomi babantu. UYesu uthi kuLuka 4:18, "Umoya weNkosi uphezu kwam, ethe ngenxa yoko yandithambisela ukushumayela iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Indithume ukuba ndiphilise abantliziyo ityumkileyo, ndivakalise inkululeko kubathinjwa, nokubuyisela kokubona kwabazimfama, ndindulule abaqobekileyo bekhululekile, ndivakalise umnyaka wamkelekileyo weNkosi." Kananjalo uThixo unqwenela ukuba thina silungiselele abahlelelekileyo ngentliziyo yethu yonke, singacingeli iziqu zethu njengoko uYesu wayesenza. Xa ulungiselela abahlelelekileyo, ayikho wena into oza kuyifumana, njengoko abahlelelekileyo bengenazinto zokuhlawula ngazo. Indlela inye enokuzisa intsikelelo ngezenzo zokulungiselela kukuba abe uThixo ujonga entliziyweni yakho aze awufumane ukunyaniseka. UThixo uyalela izithembiso ezimangalisayo kwabo benza ukuzila kwenene. Kuya kuba ngathi kuyaphikisana ukusinika izinto zokusikhuthaza ukuze senze into esifanele ukuba siyayenza, singacingeli iziqu zethu. Kodwa uThixo ukhethe ukuzisikelela ngaphezu kokuphindaphindeneyo kunomqathango wokusebenza ngendlela ecingela abanye abantu. Jonga ebandleni namhlanje, uza kufumanisa abo bagulayo, ababuthathaka, abaphantsi koxinzelelo, abatsala nzima kubulungisa, kunzima ukuva uThixo, abalahlekiswayo, abangonelisekanga ndawonye namakhoba angenanto. Sesiphi isisombululo esikhoyo apha kule ngxaki bakuyo aba bantu bakaThixo? Kulula, zalisekisa umyalelo obekwe ngokucacileyo kwi-Isaiah 58. Xa sigqala abahlelelekileyo njengoko siyalelwe ukuba senze, sithatha ingqondo zethu zisuke kuthi size sigxile ekunikeni uthando olungapheliyo lukaThixo, inceba ndawonye novelwano, size siqale sihambe ngendlela ejonge izidingo zabanye abantu endaweni yezethu. Ngokwenza into engazukunika nzuzo kwisiqu sakho, uThixo angabona ngokwenene ukuzinikela kwethu ekuzaliseni umyalelo wakhe wokuba sithandane njengoba yena waqala wasithanda. Ubona into engangcoliswanga emsulwa yendalo yakhe njengoko sihamba ngendlela ahamba ngayo naye aze ke yena ayalele iintsikelelo. U-Isaiah 58 uthetha ngedyokwe amaxesha amaninzi. Ngoko ke yintoni kanye idyokwe? Idyokwe ebonakalayo sisixhobo esinzima sokhuni esisetyenziswa ukubophelela izilwanyana ukuze zibe kunye, ingakumbi inkunzi zeenkomo. Izixhobo ezinjengamakhuba okanye izikhoji ziye zidityaniswe kule dyokwe eza kutsalwa zezi zilwanyana. Le dyokwe ingcinezelo kunzima ukuyinyamezela, inzima, ayonwabisi kwaye iyakulawula. Enyanisweni bunjalo nobuhlwempu. Ubuhlwempu buyakudobelela phantsi, buzisa uxinzelelo engqondweni, budala ihambo nzima enkulu kwaye kubonakala kungakwazeki ukukhululeka kubo. uThixo usiyalela ku-Isaya ukuba, kuNombolo 1, mqhekezele esonkeni sakho olambileyo. Nombolo 2, bangenise endlwini abangenakhaya. Nombolo 3, ohambaze umambeze. Nombolo 4, ungawafihli amehlo akho ebunzimeni babanye. Nombolo 5, yeka ukumana ukhomba umnwe kabanye. Nombolo 6, yeka ukuthetha okungendawo.
Nombolo 7, zinikele kwabalambileyo. Nombolo 8, yonelisa iminqweno yababandazelekileyo. Qwalasela ukuba eAfrika omnye kwabathathu akondlekanga. Nokuba singadibanisa zonke izinto esinazo, asinakonela ukuze zikhulule abahlelelekileyo kwidyokwe njengoko siyalele ukuba senze oko. Kodwa ke xa siqeqesha siphinde sinwenise ukulima ngendlela kaThixo, kuxhotyiswa abahlelelekileyo ukuba bathathe uxanduva lwabo abalunikwe nguThixo ngobomi babo ndawonye nemihlaba yabo elinywayo. Asinawukwazi ukubonelela umntu ngamnye ngemfuno ezibambekayo, kodwa singabaxhobisa ngokwenene abahlelelekileyo ngolwazi ukuze bakwazi ukuzibonelela ngokwabo. Okuxhobisa kuzisa inkululeko engenakufunyanwa nakwesiphi na isipho okanye umnikelo, njengoko luxhobisa abahlelelekileyo ukuze baqhubeke. Intliziyo kaThixo kukubona abacinezekileyo behamba bekhululekile. Wathumela uYesu ukuze asinike ubomi, kwaye ubomi obugqithisileyo. UYesu wakuzalisekisa ukuzila kwenene kukayise ngokucombulula iziqamangelo zongendawo, ukukhulula, ukususa nokuqhekeza zonke idyokwe ezisebomini bethu njengesenzo sokuthobela. Yonke iqala kuYesu. uMateyu 11 verse 28 uyacacisa ukuba xa sisiza kuye siphinda sifumane idyokwe, kodwa engafaniyo nedyokwe yokendawo. Eyakhe idyokwe ilula kwaye ikhaphukhaphu. Yena sele eyihambile ihambo ephantsi kobunzima bayo, waphinda ubuthatha obona bunzima besiqalekiso endaweni yethu, ukuze thina sihambe kwinkululeko eza noloyiso lwakhe. Ukuze sithathe idyokwe kaYesu, masiqale sisuse idyokwe yesono nokufa. Sikwenza oku ngokwakwamoya, ngokuvuma ukuba singaboni nokuguquka. Emva koko ngokholo sonyule uYesu njengenkosi nomsindisi wethu. Ngesi sipho sexabiso sosindiso sinelungelo lokubizwa njengoba singabantwana bakaThixo, aphinde amagama wethu abhalwe encwadini yobomi obungunaphakade. Inyweba enje: uYesu lilitye lesiseko sekona. Usindiso lona kukubekwa kwelitye lesiseko sekona kwitempile yobomi bethu. Xa eli litye lesiseko sekona yesakhiwo libekiwe, singabakhela ubomi bethu kwitempile efanele igama lakhe. Zonke iinkalo zobomi bethu zisakhelwa kuye. Ukunwenwa ngalunye lokulima ngendlela kaThixo kufuneka uYesu ibe ngoyena usembindini walo. Ithemba lethu njengeyona njongo yintloko kufuneka siqale ekuqaleni kunye nesiqalo. uYesu umkhululi onamandla nolithemba lethu. Ukuba asakheli kuye sisebenzela ilize. Asinakumkhanyela endaweni yoko, masihloniphe yena kuzo zonke iindlela zethu, amazwi nesikubonakalisayo. Yiyo loo nto sibiza ngokuba kukulima ngendlela kaThixo. Yivangeli engenantloni yeendaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo kwicandelo lezolimo. Ukuhanjiswa kobuchwepheshe okanye ukulondoloza bubodwa abunasiseko sokwakhela, kwaye kunokuyisusa idyokwe okwexeshana, kodwa kungelizwi likaThixo kuphela ndawonye nentambiso yakhe eyenza ukuba idyokwe yophulwe baze abathinjwa bakhululwe. Ndiyakubongoza ukuba ufunde izisombululo zikaThixo, uzicokise ukuze zibhalwe entliziyweni yakho, uziphile kwaye ufundise ngefuthe elipheleleyo. Entliziyweni eguqukileyo ngenxa kaYesu kuza ukuvuseleleka kwengqondo. Kulondolozo olulungileyo kuphinde ke ngoku kubonakale kuvela umsebenzi wokuhlangulwa komhlaba wokulima. Nokuba uhlala kumqolo ongaphambili kwizitulo ezibekwe bucala okanye ushushubeza izitulo kumqolo ogqibela ecaweni, sonke masibe nefana nekaKrestu imvakalelo enzulu nenyanisekileyo ecingela abahlelelekileyo. Iqala kuwe. Ukuba uzawuba ngumfama olima ngendlela kaThixo, funda zonke imfundiso ngokugqibeleleyo, kwaye uqiniseke ukuba uqala kancinci uze ke wandise ngokuthembeka. Qhubeka ufunda kulo vimba wolwazi, uphinde uhambe rhoqo imihlangano yoqeqesho.
Ukuba unomdla wokuba ngumqeqeshi wokulima ngendlela kaThixo, kufuneka ke uzinikele kwinkqubo yokuxhotyiswa nakwinkqubo yobudlelwana bokwamkela njengomqeqeshi ovunyiweyo. Oku kubandakanya okokuqala, ukuba inxalenye yemihlangano yoqeqesho emithathu ubuncinane. Nombolo 2, utyale kwaye ulondoloze sakho isitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo ngexesha elimiselweyo. Nombolo 3, uthabathe inxaxheba kuhambo lwabathunywa bevangeli lokuxhobisa kumhlaba ongangentsimi. Xa omnye wabaqeqeshi abanamava kulimo ngendlela kaThixo ecinga ukuba ukulungele ukuqeqesha, siza kuthi ke sikunike ulwamkelo lobudlelwane njengomqeqeshi ovunyiweyo ka-Farming God's Way. Khumbula ukuba uFarming God's Way ayiyondibanisela yequmrhu, kodwa sisixhobo esinikwe umzimba kaKrestu. Asizami kwakha wena ukuba ube ngu-Farming God's Way, kodwa sikuxhobisela ukuba usebenzise ukulima ngendlela kaThixo. Sifuna ukukhulula amawaka abaqeqeshi ukuze bakwazi ukunwenwisa lo myalezo wethemba phantsi kwephiko labo lecawe labathunywa bevangeli okanye lamaqumrhu. Xa ungena kubantu engingqi, buzisisa kuThixo kwaye umbuze ukuba kufuneka uhambise phi kanye lo myalezo wethemba. Kufuneka ukuzinikela okukhulu nokuzimisela ukuhamba ezi zigaba zithathu zokukhululwa iziqamangelo zesitrophu, ukususa idyokwe ndawonye nokuyophula idyokwe. Kwiqela labaqeqeshi endibajongileyo, sinomgaqo-nkqubo wokusebenza iminyaka 5 okanye 6 siphinda-phinda ukuqeqesha kwingingqi yabantu abahlelelekileyo. Oku kuzinikela kuza ngexabiso elikhulu, kodwa sikwenza ngokuthobela oko iNkosi ikuthethileyo kuthi ukuba ke masikwenze, kwaye oku kuzala iziqhamo kuyo yonke le minyaka. Akulunganga ukuqeqesha kube kanye, njengoko oku kungenza amaxesha amaninzi umonakalo kunokulungileyo. Kumava wam, kunyaka wokuqala woqeqesho, uza kufumana abambalwa abaza kuzama ngenene ukulima ngendlela kaThixo. Abaqhubi botshintsho bokwenene engingqini iza kuba ngabokuqala ukuzama kona, kodwa abaninzi baza kuzama okulingana nesitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo kwimihlaba yabo emikhulu. Ndinqwenela ukuba bangatshintsha ngokukhawuleza njengoko belahlekelwa iminyaka yokuxhamla kwinzuzo, kodwa oku kuthatha ixesha kubantu bengingqi. Ngoko ke njengoko ndafunda, yiba nomonde. Kunyaka wesibini nowesithathu, chitha ixesha lakho elininzi ukhuthaza amafama athe azama. Unike umntu ngamnye ingqwalasela ayifunayo ukuze balandele oko banefuthe lako. La mafama aza kunika ubungqina obufunayo obuyakwenza ingingqi yonke itshintshe ekugqibeleni. Emva kweminyaka 5 okanye 6 yokuqeqesha, isiseko esiluqilima samafama kufanele ukuba sibe sele siphuhlile. Abo banefuthe eligqibeleleyo lokuqhubeka, nokuba ukho phakathi kwabo, inani labenza oku liyaqhubeka likhula engingqini. Nangoku sele ungekho, ude ekugqibeleni lo myalezo wethemba unwenwele kwabanye abantu bengingqi abamelene nazo. Yiyo ke loo nto kufuneka uyikhethe ngokundonophela indawo oza kuqeqesha kuyo ukulima ngendlela kaThixo. Funa indoda yoxolo. Awunakulungisela engingqini ngaphandle kokuba unayo le ndoda apha ekuhlaleni ethembekileyo kwaye eza kuyiphatha itotshi yokukhanya xa ungekho, ingakumbi ebonakalisa iimpawu ezifana nezomdala. Makube lula ukumfumana kwaye akwazi ukunceda ngokuhlanganisa abantu ngamaxesha oqeqesho. Ngoko ke kufuneka ibe yindoda ekwaziyo ukufaka ifuthe kwabanye.
Kolunweno lwakho qiniseka ukuba uqeqesho lubandakanya umntu wonke, hayi abakhethweyo abambalwa. Ungazifumana iziphumo ezintle kumlandeli omnye, kodwa angenziwa ikheswa kwaye atshutshiswe ngenxa yomona wabantu bengingqi yaye oko kubangele ukuba ukunwenwa kukonke kube nengxaki ekuhambeni kwexesha. Nokuba wenza abafundi ngokuhlangana nomntu ngamnye, mema abantu bengingqi beze ngala maxesha okufundisa baphinde babe khona xa uhambela imihlaba elinywayo. Abaninzi abaqeqeshi abanamava ku-Farming God's Way bakhe bazama ukusebenza kwiindawo ezinkulu ngeenjongo zokufaka ifuthe lokulima ngendlela kaThixo kubantu bengingqi. Bafumana iziphumo ezintle kwisiza sokubonisa, kodwa eyona mpumelelo engingqini incinci kakhulu njengokuba kuthathwa ngokuba yiprojekthi inexesha lesiqalo kwaye iza kuba nexesha lesiphelo sayo. Ayithathwa ngokuba yindlela yokwenza. Iphinde ibophelele ukunwenwa kumhlaba womntu omnye, into ke leyo edala kuvele ingxaki yomona. Ndandikhe ndakuzama ukunwenwa ngehektare enye eKenya enendleko eziphezulu zokulondoloza, iphinde ibethwe into yokuba abantu bengingqi babehlelelekile. Kuyisebenzisa kakuhle imali kwaye uxhobisa kakhulu ukuqeqesha usebenzisa isiboniso esilinganiselwa kuma-6 meter by 6 meter istiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo. Apha uluntu luphela lwengingqi lungeza luphinde lufumane lonke uqeqesho abaludingayo lokuthembeka ngoko uThixo akubeke ezandleni zabo. Yinzuzo enkulu ukuba uhlala apho okanye kufutshane nabantu bale ngingqi uza kuqeqesha kuyo, njengoko unokuzohlula iziqendu zoqeqesho zibe zizahlulo ezincinci, uqeqesha amafama ngazo zonke izigaba zokuvelisa. Kufuneka uqiniseke ukuba unika ixesha eloneleyo lokuwakhokhela amafama ukuze enze emihlabeni yabo oko bebekufundiswe kwindawo enesitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo. Ungazohlula nezisombululo zikaThixo ndawonye nezokulondoloza khona ukuze abantu bengingqi babe kuhambo lokufumana ulwazi lwenyaniso ezinzulu kancinci kunokuba zize zonke ngexesha elinye. Kwiziza zoqeqesho sijonga abaqeqeshi belungiselela abantu bengingqi amaxesha amathathu ngexesha lolimo. Ngoko ke abanakuphinda-phinda kathathu kwiminyaka emithandathu okanye baphinda-phinde uqeqesho kayi-18. Nokuba ungenza uqeqesho engingqini ngaphezulu kwesinye ngexesha lokulima okanye akunjalo, zama ukuba ungagaleli ulwazi oluninzi kakhulu ngexesha ubenzela umthwalo omkhulu. Umzekelo, ukuba ndiqeqeshe engingqini kanye ngexesha lokulima, andifundisi ngazo zonke izisombululo ezintandathu zikaThixo ngexesha elinye lokuhlangana. Endaweni yoko ndifundisa zibembini ngexesha ndize ke ndizise zonke ezi zisombululo ngokuhamba kweminyaka. Ukuba unethemba lokwenza ukulima ngendlela kaThixo ngexesha lokulima elithile, kubalulekile kakhulu ukuqeqesha ixesha elilungileyo. Xa lungaphambi kwexesha kakhulu lokulima, abantu baza kuqiniseka ngoko ububafundise kona xa kufike ixesha lokuba bombe imingxunya yokutyala. Xa likude kakhulu awuzukwazi ukubanika ixesha eloneleyo lokubakhokhela ukuze balungise imihlaba yabo ngexesha, okanye baza kuba sele beyitshisile okanye beyilimele ngaphantsi ingubo okanye umhlaba wabo uphethuphethulwe wanamahla ndinyuka. Xa ukwingingqi etyala ngeyenkanga, ixesha lokuqeqesha malibe phakathi ko-August nasekuqaleni ko-Okthobha, kuze ngoSeptemba ibe lelona xesha lifanelekileyo. Kwiingingqi ezityala ngoMatshi ukuya kuFebruwari zilungile. Uqeqesho ke ize ibe nguJanuwari ibe lelona xesha lifanelekileyo. Indawo endiye ndamangaliswa yiyo ngamaqela amafama alima ngendlela kaThixo. Khuthaza uluhlu lwamafama aqeqeshiweyo ukuba adibane babe ngamaqela abantu aba-5. La maqela anamandla kakhulu kwaye akufuneki ajongelwe phantsi. Untanga esenza umfundi kuntanga wakhe ndawonye nomba wokukhuphisana.
Iqela ngalinye linommeli wayo oza kusa ingxelo kummeli wengingqi ka-Farming God's Way. Xa uza kulungiselelwa uqeqesho ngumqeqeshi, ummeli wengingqi ugqithisa umyalezo kwiinkokheli zala maqela eza kuthi ke zona ziwise kumalungu amaqela azo. Bayahlangana ukuze bathandaze qho ngeveki besenza utshintsho-tshintsho lendawo yokuhlangana ngokuya kwimihlaba yamalungu wabo, befundisana ngobuThixo nangokulima ngendlela kaThixo. Ii-NGOs ezininzi ndawonye namalinge ecawe bayakuxhasa ukusetyenziswa kwezinto zokukhuthaza ezinjengembewu nesichumiso esiziinkozo, kodwa ke mna andikuphakamisi oku. Ngaphandle kokuba umfama unefuthe entliziyweni yakhe, kuqala abazukuqhubeka nokulima ngendlela kaThixo xa isikhuthazo sele sirhoxisiwe, njengoko bekholelwa ukuba zizichumiso hayi ukulima ngendlela kaThixo okuba zisele impumelelo. Kufuneka kwakhona sigocagoce iintliziyo zethu, sibe nomoya wokohlula ukuba ingabe isikhuthazo zethu zibeka idyokwe kubantu bengingqi ngokuba zibenza baxhomekeke kuthi. UThixo unike umntu ngamnye ngokomlinganiselo wakhe abakudingayo ukuze baphumelele, kwaye ukuba siyakukholelwa oku ngenene siza kubalungiselela abahlelelekileyo ngokubafaka kuhambo lokuthembeka ngokuncinci, khona ukuze xa benokunintsi bakwazi ukulondoloza ukwanda kakuhle. Noxa kunganyanzelekanga ukuvavanywa kwemihlaba elinywayo, kubalulekile kakhulu ekwenzeni abafundi. Lunika uxanduva lokunika ingxelo luze lukhombise indawo ezisilelayo ezifuna kwenziwe olunye uqeqesho. Uvavanyo njengesixhobo sokwenza abafundi alunakulinganiswa nanto njengoko lubethelela iimpawu ezixabisekileyo zokulima ngendlela kaThixo, kwaye lubonakalisa ngokuphandle imigangatho emhlabeni. Okulungileyo kukuvavanya amafama emihlabeni yawo ngexesha lolimo nasekupheleni kwalo. Uvavanyo lokuqala lusemva kokupha uphinde nangexesha lokuvuna. Vavanya amafama amanye iminyaka emihlanu yakwemithandathu yokuqeqesha okuphindaphindanayo kwayo. Esi sikhokhelo siqulethe umzekelo wephepha lokuvavanya ukuze kulandelelwe amafama onyuliweyo kwiminyaka emihlanu yoqeqesho. Ukuba amafama awaqelelananga kakhulu, sonyula i-10 lamafama aza kumela abantu bengingqi, bebandakanya abefundisi, amafama aqhuba kakuhle nala phakathi, abantu abadala, abahlolokazi ndawonye neenkedama. Zisa indawo phambi kwenkosi ngomthandazo uze ucele yena ukuba akunike ilizwi lakhe ngokucacileyo, ukuze wazi ukuba kufuneka ufundise phi yaye ngubani indoda yoxolo ekufuneke usebenzisane nayo. Ndikhuthaza ukuba umthandazo wenziwe rhoqo ngamaxesha athile anjengala, xa uqalayo naxa usigqiba isitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo, ngaphambi kwemihlangano yoqeqesho nasemva kwayo. Uphinde okona kubalulekileyo, ngeli xesha wenza abafundi kumfama ngamnye. Ndiye ndafumanisa ukuba ukuthatha ixesha ndihambele iifama yaye ndithandazele umfama ngamnye ndawonye nomhlaba wakhe kube luncedo kakhulu ekubeni kuzuzeke abantu abaninzi abatshintshela ekulimeni ngendlela kaThixo ngentliziyo yabo yonke. Abantu abahlelelekileyo bathanda ubudlelwane ngokumangalisayo kwaye bayachukumisa ukuhanjelwa kwemihlaba yabo, kwaye nomthandazo ojoliswe emntwini ngamnye uhamba indima ende kumiliseleni ubudlelwane obusekelwe kuthando olunyanisekileyo. Khumbula ukuba ucele abahlobo bakho, usapho ndawonye nosebenza nabo ukuze bakugqume ngomthandazo njengoko uhamba kwaye uqhubeke ngokunxiba sonke isikrweqe sikaThixo eza kukukhusela njengoko usiya kwindawo yotshaba. Akafuni idyokwe yongcinezelo isuswe ebomini babo bahlelelekileyo. Ukushwankathela. Masithathe lo myalezo sikhuthazwa kukuthobela ilizwi likaThixo, similiselwe kuvelwano olufana nolukaKrestu, size siwuhambise ngothando olukhulu ukuze abantu abahlelelekileyo bakhululeke kwidyokwe yobuhlwempu.